Nā, i te wiki whakaaturanga pūweru o Aotearoa te Rōpū Tōrangapū Māori i te rā nei e whakarewa mai ana i wā rātou kaupapa mō te reo Māori. He mea whakapuaki aua kaupapa rā ki ngā kaihoahoa Māori e whakaatu mai ana i ō rātou pūweru i raro i te whakaūpokotanga o Miromoda. Ko tētahi o ngā kaupapa reo Māori a te Rōpū Tōrangapū Māori, Kia mātua ako ngā tamariki katoa o ngā kura tuatahi, kura takawaenga, kura tuarua hoki The Māori i Party's te reo. already invested a lot in the reo and they, I think they quadrupled the funding to Te Taura Whiri i te Reo Māori and they hope to build on that and increase it more. I like the approach that it's, that it's actually there for everybody, that they have a inclusive as opposed to exclusive approach to it. He mea tohu e Te Rōpū Torangapū Māori te wiki whakaaturanga pūweru o Aotearoa hei whakarewa mā rātou i ā rātou kaupapa reo Māori, nā te mea hei tā te kaiwhakahaere i a Miro Moda, me tīmata te hāpai ake i tō tātou reo i roto i ētahi horopaki rerekē. Nā, kei tōku taha ināianei a Tūnuiārangi McLean, kaitono mā Te Rōpū Torangapū Māori i te Tūru Māori o Tāmaki Makaurau. I te whakarewatanga o ngā kaupapa reo Māori a Te Rōpū Torangapū Māori a Tū McLean i te rā nei, ko ētahi o aua kaupapa rā, ko te whakatū pokapū mō te hiranga o te reo, me te whakarahi ake i te pūtea hei whakangungu ake I te mōhio o ngā kaiako ki te reo e tū taku rangatira, tēnā koe. Tēnā koe, Scott. Tuatahi, e hiahia ana koe kia puta te ihu o te pire mō te rautaki reo Māori hou i ana pānuitanga katoa i te Whare Pāremata, he aha ai? Ā, tā te mea, koinei nā tauira i whakatauhia e Tākuta Pita Sharples, e Tā Riana, e Te Ururō i raro o te kaupapa o te Tōrangapū Pāti Māori. Nā reira, ko i, i, i waenganui nā, i waenganui au nā hui, hui nā, i puta nō i tēnei rohe o Tāmaki Mākau Rau, ā, nā, i roto i waenganui i a Tainui rā ko Ngāti Whātua, i reira te tautoko. I reira te tautoko mō te kaupapa nei. Koinei au e tino tautoko ana tēnei o nā kaupapa. Engari, tokomaha ngā mātanga reo e whakahē ana i taua rautaki. Āe, kei reira rātou. Hoi anō, i roto o ēnei huihuina, te hui nui i tū ki roto o Tainui i Maniapoto, i Te Kūiti, i reira nā rangatira o te motu. Tērā hui nui, ana, i, i roto, ahakoa i reira wētahi o nā rātou e āwanawana ana, te, te mutu anake o taua hui i whakaae katoa rātou. Me hoki, me hoki ki ō tātou whānau, hapū, me ō tātou iwi hei ārahi i tēnei kaupapa. Te whakarewatanga o ā koutou kaupapa reo i te rā nei, ko tētahi o ngā hiahia o koutou kia whakatū pokapū mō te hiranga o te reo, whare motuhake rānei mō te hiranga o te reo, Kua tū kē he kaupapa pērā, ko Te Panekiretanga o te Reo te ingoa. He aha te mate o te, o te whakarahi ake i te pūtea ki Te Panekiretanga? Ā, koirā tētahi tauira e tino tautokohia ana e ahau. Tā te mea, ō tātou tino toa e puta mai ana tērā o nā kaupapa, toa ki runga i tō tātou reo rangatira. Hoi anō, kei reira anō ētahi atu pēnei i te wānana takiuira o nā kura kaupapa Māori, nā whare wānana, Wānana Aotearoa, nā whare wānana Tāmaki, Waikato, Ōtautahi. Kei reira katoa rātou. Me kī, ka tautoko katoa au wērā āhuatana. Āe. Me te whakaaro kia ako ngā tamariki katoa o tēnei whenua i te reo Māori. Kāre te marea i te pīrangi ki te ako i te reo Māori. He aha te hua o te whakairi i te patu ki runga i ō rātou upoko kia ako rātou i te reo Māori? Tērā pea ka kiriweti mai rātou. Kei te, e rerekē waku whakaaro i runga i tērā o nā āhuatana. Tā te mea, e maha nā kura ko kū atu au ki roto ki te kauhau haere, ki te kōrero haere ki ō tātou mokopuna. Ana, me tā rātou hiakai, me tā rātou hiakai ki tō tātou reo Māori. Ā, koinei tāku e tautoko ana tā te Pāti Māori i tū, i whakatau ai mō tērā o nā āhuatana kia uru atu ki te, ki te katoa o nā mokopuna, nā tamariki, ahakoa nō hea rātou, nō wai rātou. I, i runga anō tērā o nā wairua tō tātou reo taketake o tō tātou whenua. Me tīmata mai i reira, ā, kāre tae te tīmata i nā taipakeke. E, ko, ko mārō kē tā rātou tū, ko mārō kē tā rātou haere, hoi anō, ā, koinei tāku e tautoko ana. Mihi nui atu ana ki a koe e toku rangatira e tū i tae mai nei koe ki te korero ki a mātou o Te Karere i tēnei rā. Kia kaha, kia māia, kia manawanui i roto i te toru wiki, whā riki rānei, whā wiki rānei e tū mai nei ki te kōwhiringa pōti. E toru wiki? Pēhea te pātōtō kua? Ā, ka pai. Tēnā koe, ngā mihi nui.